Welcome back to the YouTube channel Malawi. Cameras akuluakulu ine ndi ndinayesesa nthawi pamene mati nthawi ndendende kuti kuchitika inenso ndinali ndi kuponya ma videos chaboti anthu ambiri mnali matagona. Ndinaponya ma videos khuzana ndi mmene mabomba amagwera ku Iran, komabe nditangoponya zinapeza kuona kuti yayi ma videos aja anawagwira YouTube kuagwira ndikuyapatsa nthawi ya 24 hours kuti apange review awumulike bwinobwino ndekena kwanango ta papa awasatisokoneze kena kwanango adita ma videos aja. Yeah, and I think at that time anangoona anthu okwana 5 okha basi. Ndiyebe kwambiri kwake chimene chitika chino kuti mmene tanenera muja kuti Israel inaponya mabomba ku dziko la imafuna kwambiri kuponya mabomba ku dziko la Iran, kuona kuti malo amene akhuzira mabomba nuclear kuti malo amene asapitilire komanso aphulitse komanso Iran ikhale kuti yopanda nuclear pamene Iran inali itakana. Ndi zinapeza kuona kuti America inali mkatikati mwa ma negotiations kukambirana komano Israel wanazira atichedwa nazo zimenezozo komanso after so Iran so inakana so kuti akuluakulu zone ngati kuti aliyesa apange zimene amatha. Ndi Israel usiku ndithu inayamba ndithu kuponya mabomba kumalo osiyanasiyana Israel yaponya kwa mabomba kumene akuganizira kwanza kuti kuli nuclear weapon chabwino komanso malo amene maprogram akuchitikira kumene kuli uranium. Koma china chimene sanalengeze a Israel nchona kuti azipangaso target kwa anthu ngati makomanda akuluakulu komanso ndi malo amene kuli anthu zimene sanalengeze ayo chimene analengeza chona kuti ife tungofuata ndi mabomba anyukilira basi ndi zikwene kupangi kuchitika program nzimana kamba zimene zonse koma sananene kuti tiziphaso anthuso zimene zanene. Ndiyebe apeze onozera anthu apha komanda wankulu ya anapanga target komanso aphaso ma scientist ndithu anthu ozama kwambiri pankhani okhuza ndi za mabomba kuunza mabomba apha anthu awiri ndi komanso aphaso anaso ambiri ndi anthu inaso ambaso chabe oti samadziwa chimene chikuchitika anthu amene onse ndithu awaphaso. Ndi kwenikweni Iran yanakuona kuti tibwezera komano kubwezera kwake ndithu mumva kwawa chifukwa apapa ndikuti ndithu mwatitokosola ndipo mwatiyamba dala. Ndiye pakadali pano malipoti ena kunena kuti Iran yaponya mabomba angapo amene pakadali pano alekali mmwamba akuyenda, koma pali mayiko angapo amene akupanga intercept akuasokaniza mabombawo. Pali America, pali Qatar, pali Jordan, pali mayiko angapo ndithu koma yet pamene zimachitika zimene zozo USA inatulutsa chikalata chonena kuti Iran chonde mukamabwezera chonde musakhudzeko malo ena aliwonse kapena chinthu chonse chokhuza cha America chifukwa nkhani imene ife sikutikhudza iwo anazipanga distance themselves kuti ife nkhani imeneyi ife sikutikhudza Israel apanga mukufuna kwawo. Komano afterwards Iran itanena kuti mumva kwawa zimene kupanganizo mumva kwawa pamene Trump wabwera nkuona kuti ifetu titete ife mukatipanga ataki ife tiziteteza tokha komanso Israel ngati an ally bale wathu friend wathu ifenso ndithu tiyesera kumuteteza. Zimenezo ndi zimene anakamba iwo. Ndiyebe afterwards zimene zitangochitika kuti aponya mabomba acha anazabwera Netanyahu kubwera pa video imene anapanga post pa chino pawo video ndi panga post bola isakhale kuti yapereka mavuto I don't think ingapereka mavuto for it's just a video. Iwo anayankhula kuona kuti ndingopanga samale kwa amene chizungu machitolera palibe vuto kwa amene akufuna kuti timve chichewa zabwinobwino ndingopanga masamali zimene anayankhula. Choyambirira anayankhula kuona kuti ifeyo tapanga ataki Iran chifukwa Iran yo ndi chiopsezo kwa ife chifukwa Iran yo imayimba nyimbo yokuti imfa ipite kwa America imfa ipite ku Israel. Nde ifeyo nazonzo kuti anthu ngati amene wawa asakhale ndi zida zoopsa kwambiri. Nde tiyambire ndi ifeyo mmene Bible imanenera ndipo ifeyo tizayitsesa nthu kulimbana nawo chifukwa sitifuna kuona so Holocaust ina. Nkhani ya Holocaust
I think ndikuti tidzayilongosabe nthawi ina yake nkhani yokhuzana ndi Adolf Hitler amene ena simuna munayimva kwambiri pamene majews ambiri anaphedwa, koma ndi nkhani ena kuti imangokambidwa koma salola kuti ziphunzitsidwa. Nde I don't know kuti which is which ka chilungamo chake ndi chotani. Nkhani imene iso ndi inaso yapadera. Nde iwo akunena kuti situfasa tionesa Holocaust ina, komanso akunena kuti nkhondoyi akuti sinati apangoyamba iwo ati apitilizabe azingopangabe ataki Iranicha azingopangabe ataki mpaka iwo pena kuona zoti apatana at least tamaliza ndithu malo zida zanyukira aliwo alibe. Komanso I think ndikuti anthuso amene akuganiza kuti anthu ndi ma scientist ndi anthu akuluakulu amene angamayendesa program amenewa, I think minaso atawaphaso. Ndi Israel yayamba zinthuzi sikuti iyoyo yapangidwa atake ayi, komano iyoyo akuti ikuona zoti Iraniyo ndi dani, Iraniyo ndi wopya, tinde tingoyamba ndifeyo kumuthothola iyeyo asana titothole. Ndo izo ndi zimene iyeyo ndithu anayankhula kwambiri. Ndiyebe chimene ngachitika apa ndingokupasaniso ndi videoyo kuti iniyo muonere zimene amayankhulazo guys. Yeah, thank you so much. Chomalizira nchino kuti pakadali pano Iran yatumiza mabomba awo ali mwamba panopa kubwezera faina yankhula kwano kuti move kwawa tikubwezerani. Ndiye malipota kuti mabomba awo nthu ali mwamba panopa anytime azitsika ku Israel. Ndiye ife tikupasani ma update amene ndifaka tamwe changu kuti topaseni tone before asanatsike kuti mkhani zisasakanikirane koma iyi khaleti takambirana kena kwezikhaso inayo. There guys, yeah, kandi mene. Thank you so much guys. And the 10 tiomve kuti Netanyahu amatijani akutijani. Moments ago, Israel launched Operation Rising Lion, a targeted military operation to roll back the Iranian threat to Israel's very survival. This operation will continue for as many days as it takes to remove this threat. For decades, the tyrants of Tehran have brazenly, openly called for Israel's destruction. They've backed up their genocidal rhetoric with a program to develop nuclear weapons. In recent years, Iran has produced enough highly enriched uranium for 9 atom bombs. 9. In recent months, Iran has taken steps that it has never taken before, steps to weaponize this enriched uranium. And if not stopped, Iran could produce a nuclear weapon in a very short time. It could be a year, it could be within a few months, less than a year. This is a clear and present danger to Israel's very survival. 80 years ago, the Jewish people were the victims of a Holocaust perpetrated by the Nazi regime. Today, the Jewish state refuses to be a victim of a nuclear Holocaust perpetrated by the Iranian regime. Now, as Prime Minister, I've made it clear time and again, Israel will never allow those who call for our annihilation to develop the means to achieve that goal. Tonight, Israel backs those words with action. We struck at the heart of Iran's nuclear enrichment program. We struck at the heart of Iran's nuclear weaponization program. We targeted Iran's main enrichment facility in Natanz. We targeted Iran's leading nuclear scientists working on the Iranian bomb. We also struck at the heart of Iran's ballistic missile program. Last year, Iran fired 300 ballistic missiles at Israel. Each of these missiles carries a ton of explosives and threatens the lives of hundreds of people. Soon, those missiles could carry a nuclear payload, threatening the lives not of hundreds, but of millions. Iran is gearing up to produce 10,000s of those ballistic missiles within 3 years. Now just imagine 10,000 tons of TNT landing on a country the size of New Jersey. This is an intolerable threat. It too must be stopped. Iran is now working on what it calls the new plan to destroy Israel. You see, the old plan failed. Iran and its proxies tried to encircle Israel with a ring of fire and to attack us with the horrible attack of October 7th.
But the people of Israel, the soldiers of Israel, rose like lions to defend our country. We crushed Hamas, we devastated Hezbollah, we hit Iranian proxies in Syria and Yemen. And when Iran directly attacked us twice last year, we struck back inside Iran itself. Yet in defending ourselves, we also defend others. We defend our Arab neighbors. They too have suffered from Iran's campaign of chaos and carnage. Our actions against Iran's proxy Hezbollah led to the establishment of a new government in Lebanon and the collapse of Assad's murderous regime in Syria. The peoples of those two countries now have a chance for a different future, a better future. So too do the brave people of Iran, and I have a message for them. Our fight is not with you. Our fight is with the brutal dictatorship that has oppressed you for 46 years. I believe that the day of your liberation is near. And when that happens, the great friendship between our two ancient peoples will flourish once again. I want to assure the civilized world, we will not let the world's most dangerous regime get the world's most dangerous weapons. And Iran plans to give those weapons, nuclear weapons, to its terrorist proxies. That would make the nightmare of nuclear terrorism all too real. The increasing range of Iran's ballistic missiles would bring that nuclear nightmare to the cities of Europe and eventually to America. Remember, Iran calls Israel the small Satan. It calls America the great Satan. And this is why for decades, it's led millions in the chants of death to Israel and death to America. Today, Israel is responding to those genocidal calls with action and with a call of our own. Long live Israel and long live America. Our action will help make the world a much safer place. I want to thank President Trump for his leadership in confronting Iran's nuclear weapons program. He has made clear time and again that Iran cannot have a nuclear enrichment program. Today, it is clear that Iran is just buying for time. It refuses to agree to this basic requirement of peaceful nations. That is why we have no choice but to act, and act now. The hardest decision any leader has to make is to thwart a danger before it is fully materialized. Nearly a century ago, facing the Nazis, a generation of leaders failed to act in time. They were paralyzed by the horrors of World War I. They were determined to avoid war at all costs, and they got the worst war ever. They adopted a policy of appeasement. They closed their eyes and ears to all the warning signs. That failure to act resulted in World War II, the deadliest war in history. It claimed the lives of 60 million, including 6 million Jews, a third of my people. After that war, the Jewish people and the Jewish state vowed, never again. Well, never again is now. Today, Israel has shown that we have learned the lessons of history. When enemies vow to destroy you, believe them. When enemies build weapons of mass death, stop them. As the Bible teaches us, when someone comes to kill you, rise and act first. This is exactly what Israel has done today. We have risen like lions to defend ourselves. Over 3,000 years ago, Moses gave the people of Israel a message that has steeled their resolve ever since. Be strong and courageous, he said. Today, our strong and courageous soldiers and people stand together to defend ourselves against those who seek our destruction. And by defending ourselves, we defend many others, and we roll back a murderous tyranny. Generations from now, history will record that our generation stood its ground, acted in time, and secured our common future. May God bless Israel. May God bless the forces of civilization everywhere. Thank you. It's like, Palintha izinamantha umabanga convert ku mkwiyo. Sikuti wakwiye koma no kungowopa nde kuti usoneke kuti ukuwopa umango tenga mantha aja kwake kumkwiyo basi khanga lwalusa. Akulwa abone kuti ali ndi mantha kuti koma zosalala zake chingachitika nchani.